A vei 78nak Chin Miphunpi Ni ah Chin miphunpi ih kan theih ṭul zetmi le hmailam hrangah ralring cia a ṭul zet ding ti ka ruahmi te mallai ka simsuak ve ding ih, kum 2020 hnu ah hin Chin miphun pawl khal hi leilung tlun kil li ah khual kan tlawng, kan um cih ih, cutin innsang kan din, fanu fapa kan nei. 2026 ah hin kan fano le hrekkhat tla cu mino ṭha ṭha mipi tling ah an cang. Asile Chin miphun hi miphun lohral kan si lonak ding hrangah zo nih ṭuanvo a nei? A bikin nu le pa nih ṭuanvo kan nei. Chin mi hi 100 ah 95 zakhainung hi Khristian kan ti aw vekin kan umnak, kan thlengnak ram tinkim ah hin kawhhran kan din, kan tam ah kan mal ah Pathian biakkhawmnak kan nei. A bikin ramleng ramdang ih a um zotu nu le pa pawl nih kan miphun hi miphun lohral kan si lonak ding hrangah zohṭhim tlak, cawn tlak miphun phunkhat ih thu tarlang ka tum ding ih, cumi cu Israel miphun pawl hi a si. Israel miphun pawl hi an khua le an ram ah an um lai ah, an san lai ah ral do an si ve tikah, ramdang namdang pawl nih ral an do, an do awk ih an sung tikah an sal ah an rak kai ṭheu. Cutikah miphun dang namdang nen an um ih an thlengnak tinkim ram ah hin an nunphung le an ṭong, an ca lai kha an rak cawng phah ṭheu. Cutin Israel pawl kha cu anmah ram ah Jerusalem ah temple ah khan Pathian an biak thei nawn lo tikah an thlengnak, an umnak tinkim ah khan synagogue te kha an rak nei ih, cuih synagogue khan an tongkhawm awk ṭheu ih, Rabbi timi zirhtu nih khan kha ti an Torah timi Moses daan pawl siseh, cuih Bible thu kha, Pathian thu kha an zirh ṭheu. Cu lawng si loin an nunphung, an ca lai pawl khal kha ṭha tein an nauhak pawl, an fale pawl kha an zirh ṭheu. Fimnak khal an zirh, neihsiah hawlnak khal an zirh aw ih, tu hi caan saupi a si zo nain Israel miphun hi miphun lohral an si dah lo. Cuti lawng si loin an thlengnak ram le tinkim ah an ṭong, an ca lai an thei. Tu tahṭhimnak ah USA ram khalah hi ka umnak New Jersey a si ih, USA ram ah Jew mi pawl tam biknak hi New York a si ih, cu ṭheh in ka umnak New Jersey a si, ṭheh le Pennsylvania ti pawl kha a si. Himi khalah anmah ih synagogue te an nei, rabbi an nei, cuti khan Pathian thu an zirh. Mirang ṭong khal kha anmah Mirang vekin an thiam cih ve. Cu vekin Hebrew ca pawl kha an Torah khal kha let ṭul loin anmah ṭong te khal an siar thei, Mirang in khal an siar thei. Cuti tein kha an khua an sa tikah tuni tiang hi raltlan le thlekdarh an si ko nain kha miphun hlo an si ta lo ih, leilung tlunah tuni tiang ih ram mingthang le miphun tenau zet a si ko nain leilungpi upatmi le ralthuam lamah siseh, fim le thiamnak lam khalah siseh, zohṭhim tlak ah an rak cang ringring. Cuvekin kannih Chin mi pawl khal kha kan thlennak khua le ram tinkim ah khan, kan khawmnak, kan biakinn tinkim ah khan kha Pathian thu khal kha thutak in kan zir awk ding, kan zirh awk ding. Cuvek thiam in kan ca lai, kan nunphung pawl khal kha kan kilkhawl hi a ṭul vivo. Tahṭhimnak ah nipi sun khawm ti vek ah ca lai zir le Lai ṭong e a ciang e ti si loin kha biakinn te kan nei tikah, pawlkom te kan nei tikah, tawngkai ni khat in ni nga tiang maw zarhte himi sungah khan kan ca lai, kan nunphung ni zirh awk, kan dun le daan zirh awknak tete kha nei hrimhrim kan ṭul. Cuti ih kan um ve a si le miphun hlo kan si lo ding, tiaw. Kan umnak ram ih an khua le an ram ih an ṭong, an nunphung kan thei ding. Cuvekin kan nunphung khal kha kan ngilh ve cuang lo ding. Cuti si lo ih kan umnak tinkim ah, kan kawhhran ah hi kan community nih himi hrangah miphun le ca lai nunphung hrangah hin kilkhawlnak ah zarh khat ah vei hnih tal maw zirh awknak kan nei lo a si le, tunu kum 20, kum 25, kum 50 hrawngah ta cun Chin miphun hi a ming lawng a tang ding ih, a bikin maw ramdang ah a ming lawng a tang ding ih, a minung hi kei hi Chin ka si, kei hi Laimi ka si ti ih kut thlir le kut tum ngamtu hi zohman kan um nawn lo ding. Cuti khan miphun vakvai ah kan cang vivo pang thei. Curuangah tuah a bikin USA le ram ṭhangso ih a thleng zotu Chin miphun hmuahhmuah hi miphun nan umnak ah kan tam ah kan mal ah siseh, kan nunphung kan ca lai zirh awknak, kilkhawlnak ni hi cu zarh khat ah vei khat vei hnih hi cu a mal bik nei ringring hi kan ṭul rimrim a si. Cumi te kha Pathian ih pekmi miphun phunkhat kan si ve so khaw ti kilkhawl phah ding ih kan hnenah Pathian ih in rak pekmi ṭuanvo a si ve ti te kha Chin miphunpi ni ah hin manlai ka rel ve duhmi si. Lungawi.